Gadan ang 48 anyos na si Fernando Sarmiento makalis na pagbabadilon sa Barangay Santa Cruz, Kasiguran, Sorsogon, pasado alas 7:20 kasubanggi. Sa impormasyon, mantang nasa lamayan ang biktima sa nasambit na lugar asin nakikipag-inuman sa iyang mga amigo, nag-abot ang dai mababa sa duwa ka tawo asin basang na sanang pinagbabadilan biktima. Abot duman kang tropa, inabutan na apparently gada na su biktima with gunshot wounds. May pag-iribay ni na nag-act as bantay, spotter. So malamang sobrang saro ini na pag-iriba, duwa pataas. Nagsapo nin tama nin bala sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak si Sarmiento na nagkausa kan tulos kaining pagkagadan. Actually, isolated case naman yun, no? This will not affect yung peace and order situation namin dito sa Kasiguran. Alagad, mataw manggilang kita ng pagirundom sa tuyang mga kababayan digdi, urog na ngani na maabot niyan ang pagsilibrar kang bagong taon. Sana po maging peaceful, maging meaningful, as in ligtas sa tuyang bagong taon. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan Kasiguran Municipal Police Station dapit sa nangyaring insidente. Nga ni maaraman kung si Isay ang kagibo kan krimen asin kung ano ang motibo sa pambabadil. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda.